Gur míle mágad a más. Áthas mór agam an seo sa picnic liver fáidir maidin agus an stáisiú roinnt le úna agus Seán óg más mór agam uiribh agus gur míle mágad as éisiúil. Mar deirt más tá mé gobar sna rudí seo ar fá tamil agus ag smaoineh futhú de réir right na faibanna in Éirinn freisin na búna atá ag Éirinn an cuasaí Gallagher in Éirinn agus cad atá ag tuairliú go bunúsach. Is rud dachar é maidir le Eacnamaí na hÉireann rá cad atá ag tuairliú go bunúsach. Like, níl sé sin an éasca rá agus sin rud a rinne mé Roinn Taighde go dtí seo. Ach I méil an phobal faoi láthair ar nóí an rud is tábhachtaí atá in Éirinn ná tithíocht agus is léir é sin ó na Pols sna meán agus de réir nuair atá toghcháin ag taxús agus ba sin an rud is tábhachtaí a rís is dócha tithíocht. Agus go bunúsach bíonn daoine ag feicint ar gcónaí agus tá sé sna meán faoi an teach an seo fiú praissanna tithíochta agus iad ardaithe 8.6 fan géid sa bblion go dtí mí meitheamh. Agus tá siad ag dul suas agus tá cíos an áard freisin agus is léir gur fadhb mór na rudí seo. Agus bhí mé géirí tuile tuiscin de bheith agam faoi an méid obair atá le déanamh ar tithíocht agus cad a chomhairle sna blianta atá éimithe go dtí seo agus cad atá contoirliú amach go dtí fiche trocha go háirithe. Agus sin go bunúsach atá déanta gom an seo, so an scála an seo ná an méid teach I gcomparáid leis an méid daoine fásta sna tíortha. Agus is mála mé sin mar tá sé bhd níos gláán feicint ar sin mar is tír óg é Éirinn, right? Tá ancuid páistí I gcomparáid le I tíortha eile de réir an méid daoine sa tír, so an déanamh. Agus nuair bhreathníonn tú ar mar seo, aithríonn sé an scéal beagáinín dumsa ar aonas. Thuig mé sé féin bhí mé mar mac léinn sna thart ar 5 bliana ó hin, agus tuig mé ag an am go raibh 5 mór an nuair a bhí 9,000 tithe curtha leis I 2006, right? So mar tharla sé I 2006 bhí muid ach ag tuairt suas an leibhéal go dtí gná leibhéal I tíorthaí eile. Sin a tharla. Agus ar nóí bhí faibanna ceangailta le sin go raibh na tithe tógáilethe sna hátainna mí ceart agus go raibh ní raibh an measc I gceart nuair bhí sé sna blianta sin ní raibh an measc I gceart agus go bunúsach bhí an túfás méid creidmheasa sa tír, bhí an nómarcha íosacht freisin, so bhí sé casta glór. Ach ó thaobh just na tithí de, ní raibh 5 mór againn ó thaobh an méid a bhí sa tír. Agus ó sin ar nóí tá na faibanna tagtha suas go mór agus go bhfuil an déanamh ag fás, go bhfuil an méid daoine fásta sa tír ag fás an táim ar fad, agus ní raibh na tithí ag fás. Agus ní rud nua é sin, ní nuacht é sin dúin. A chuireann an teart seo crobbeog ar an méid rudaí atá le déanamh againn fós. So seo é an tura go bunúsach go bhfuil I mo thuairm féin thart ar 85,000 tithí gach bliain ag tastal wein, de réir go bhfuil an déanamh ag fás, right? So rinne mé iireacht
de réir mar a hiigem an Gallagher agus cadatá tuairlí san Eacnamaí in Éirinn. Tuigem go bhfuil an méid daoine ag fás go topic, agus tá spáin faoi méid díobh céin fág bhfuil sin ag tuairliú, agus cóhfuil an imirce ag tacht isteach, céin tíorthaí atá siad ag tacht isteach go Éirinn ó. Ach Domech, 85 míle tithí tóga godí ó seo godí fithe trocha. Ní bheith sin an 5 réitethe fiú. Bheith sin díreach go mé Éirinn arás go dtí an leibhéil seo tithíocht I gcompráid leis an méid daoine atá sa tír. Agus tá sin tharbh tábhachtach mar an saoire seo bhí nuacht ó Roinn think tanks agus átainna cosú leis an ESRI ag rá go raibh beidir 50 míle átainna tithí ag tastal gach bliain. Agus im thóir an féin níl sé sin ní leor é sin. Tá an figúir sin díreach chun dailá leis an fás an buinte seo. Ach chuann sé seo láir go bhfuil an puinte seo go hanis. Agus bheicmid ag ri chun fiú just a bheith ag fannach san ácéine le 50 míle gach bliain. So an rud a tospáin é seo ná go bhfuil an túfás méid mar deirtar pent up demand agus na blianta cú bliana déag go bunúsach. Go bhfuil an 5 ag dul níos measa agus níos measa. Agus chuann sé sin cinál iver áirithe ar an méid a bheith sásúil I mórm ó raibh tithíochta. Lampa mé ráige íosacht, so mar dúirt mé bhí 5 mór le creadmheasa fiche bliain ó hin, agus bhí sin 5 costa mar ar nóí chuir sé sin leis an 5 tógáil tithíochta freisin tar éis sin. Ach Mar dúir méid tá mud I gcónaí ag feicead ar na meán agus feice me go bhfuil price na tithíochta ag dul suas agus suas. Agus tá sé éasca a bheith smaoinemh bhfuil sin an 5, right? Go bhfuil an price níos airde agus go bhfuil tubaiste ullmhór ag tacht arís. Agus tá seans go dúirlach sé sin arís, níl am rá nach bhfuil aon seans. Ach níl an 5 an rud céine na léanta seo. An 5 na léanta seo go bunúsach ná bhuaimid híos an seo arís. Agus ag dul níos measa. Sin an fág bhfuil price ag dul suas. An 5 fiche bliain ó hin ná seo. So an rud a taspáin é seo ná an méid ísachta tá tóga ag taileachí ag tailí I gcompráid leis an income atá ag tailí. Agus tá an ólas seo ag tacht ó banc ceannas na hÉirinn, agus tá sé an ólas is fear air seo. Agus an rud a taspáin sé ná fiche bliain ó hin nó 2007 fiú 2006 hí an arbheánach so I lór an rain. Bhí an arbheánach de loan to income an LTI bhí sé anord. Agus sin an taileach sa lór den rain. Agus ag bór an rain na daoine seo an defán géad is mó leis an iver sin. Bhí siad garda sé LTI sé ísacht sé fá géad sé fá a gcuid income. So anord agus 5 mór duna taileachí sin. Agus go raibh an méid ísacht ag cur leis na priceanna agus go raibh ar nó I bubble I guess bhí agus gur pléasc sé sin an 5 bhí I guess on. Na léanta seo níl sé an 5 céine, right? So seo an ólas a chur an banc ceannas na hÉirinn amach go raibh ag bór an réimse sin an defán géad is irde ní ach ceara fá income atá acu de réir ísachta de. So it's 5 an difriú lei agus tá sé I gcónaí tá daoine ag feicint ar na priceanna agus bhfuil siad anord agus bhfuil mar deirméid
tubaiste eile ag tacht cosúla mar a tháinig ribh sin ach níl an fáibh an rud céine na léonnta seo. An rud eile faoi an céad seard arís ná ar nóí fás an déanamh agus fás an méid daoine fásta. Agus tá tar éis braithniú ar sin go cuairmach mar níl an tolas atá ar fáil faoi imirce go hintach den tír seo nó tíortha eile freisin is feidh mór é. Fáin mud amach leis an déanamh cad a thuirla sna blianta roimhe mar níl an ólas go hintach ag an am. Ach bailach a támad an an fécinnt ar ná an tolas seo faoi ibrice PPSN. Agus ceiríonn sé seo mar tá siad ar fáil gach bhí agus támad an an fécinnt ar cábhfuil an imirce ag tachtasteach. Ó céim tíorthaí atá siad ag tachtasteach, so de réir únad tachta. Agus tá an tolas seo simú mar támad an braithniú fiú suas go deire mí meitheamh sílam, mí meitheamh im lína, go bhfuil imirce an láidir arís im lína. Agus is léir é sin ón meán freisin agus ó na scéalta atá go léamh faoi i gcónaí. Agus tá túfás méid daoine ag tachtasteach ón áis. Agus is rud nua é sin, right? Agus tá cúpla smaointe agam faoi sin, le beidir gur bhfuil ceangal déigint faoi sin agus bratamach. Tá sé pí bheog mar anecdóteach, like, in acha lumsa I Baile Átha Cliath nach láin atá mar inar gcónaí. Tá si tar éis an túfás méid órasán nua a thógáil. Agus nuair théamaisteach go luath ar maidin go dtí an fus nua atágam, tá ar an mosúirnta ag 6 ar maidin agus tá túfás méid daoine as an ind ar an Muslim inis. Nach raibh ina gcónaí sa cheantar roimhe sin, agus tá sin go hintach, tá siad is léir gur tháinig siad go dtí éire mar tá post maith acu mar sin an tain bailach a bheith siad an cíos a íoc sna hátainna sin, tá an cíos uafásach ord sna órasán nua sin. Ach tá post an maithe acu agus tá siad tar éis take Éirinn, tá siad ag íoc cáin, tá siad ag cur leis an déanra an seo agus an méid daoine fásta. Agus ar nóí tá brúna a gceist le sin, ach tá sé tharbh simú go bhfuil margus éithre an tír seo ag dul a bheas. Tá an méid idicus duna daoine atá postna acu ag dul suas a gcónaí. So tá Éirinn mar an tír is irde san Eorp den rud seo an méid daoine atá postna acu agus go bhfuil céimena tríú leibhéil acu. Tá Éirinn ag bór an réin sin de Eorp. Agus déanann sé ciall, agus go bhfuil fios mór tagtha ar sin de réir i gcomparáid fiúla de bliain ó shin bhí sé cosúla carcha sé fáin géid sílam i fi cardaigh. Agus am lína tá sé thuús go chuige car fáin géid. Agus tá sé, is scéal maithe sin de réir an cinál margus éithre atá againg agus an cinál fustiocht atá á chruthú ag comhlachtaí sa tír seo. So sé tharbh simú go bhfuil daoine ag tachtasteach an áis. An darna áit ná an Aontas Europe, Europach actually, an sean Aontas Europach, so tíortha a tháinig ribh 2004 go háirithe. Sin an darna áit. So an scéal an seo sin an méid daoine in íal an lei atá ag tacht. So roinnt ar hartfar 10 daoine gach lá ag tachtasteach ón rank, ón Garmán, áitanar mar sin. I gcomparáid le an áis tá sé seachtú fáin géid, seachtú daoine gach lá ag tachtasteach. Átainna eile, I don't know, na blianta roimhe sin bhí ancuid daoine ag tacht ó na tíortha nua as Eorp, so
fós ag tacht go Éirinn tar éis fiú tar éis na faibanna san Eacnamaí bhí an chuid sim ag daoine tacht Éirinn. Ar nóí is tír severmuid ó thaobh income de, agus sin fág bhfuil daoine ag tacht an seo. Agus tá sé sin éascaile eáil nuair a braithníonn tú ar rudaí go córamach. I gcónaí tá tú ag beidir cloisean faoi Ultóirgeach Náisiúnta nó intíre GDP agus mar sin de. Agus ní fiú bheith fecinn ar sin de Éirinn, agus tá sin tá ag gach Eacnamaí in Éirinn é sin. Ach fós fecinn daoine air mar tá simig daoine faoin na comhlachtaí móra seo agus méid brabús atá á cruthú acu. Ach níl sé sin an rud is tábhachtaí den fíor Gallagher in Éirinn. An rud is tábhachtaí ná na postanna atá sa tír an margus éithir agus an fustaíocht, ord leibhéal atá an. Agus an income, tá an income ord agus tá daoine ag géirí tacht go Éirinn chun páirt a ghlacha sa scéal sin agus go bhfuil, is léir é sin ón na figurí seo. Ach ar nóí income sin ach rud amháin, bhí úna léir faoi severus agus ó thaobh severus de ní dólam gur tír sever é Éirinn níl na rudaí againg, cosúla tithíocht, cosúla níl an inéistíocht or golóir, ní déanamh mud compráid maith le tíorthaí eile san Eorp de réir na busanna, na trainanna, an chorus paibli, just níl an inéistíocht déanta againn go fáil. Agus déanann sé ciall ar bhealach arás go seo. Seo an áit a bhímar ag tús an céitad an seo. Go donna ar fád ó thaobh tithíochta. Agus níor bhis a going, mar níor sé soléir dúing ag an am go raibh an fáib có donna sin, mar ag smaoine faoi an céad bliain roimhe sin, is tír imirce a bhímar. Daoine ag fágáil an tír ar feadh céad bliain, gá céad bliain, agus na tíorthaí eile san Eorp an seo, sa réimsí an sin, bhí siad san ag fás, go bunúsach tar éis 1950 bhí á dhéanamh déanta ar fád ar na tíorthaí sin a bhí scrista sa cogad damhanda, sa darna cogad damhanda. Agus bhí siad san ag fás go bunúsach, agus níor bhéireann, banta leis go mór, agus bhí daoine ag fágáil an tír ar nóí 1960 bhí níormhach 2.8 míle daoine sa tír. Agus tá gach rud níos soléire go bunúsach nuair fécinn tú ar daoine ar dús sa Gallagher. Tá gach rud níos soléire. Tá gach rud níos casta nuair fécinn tú ar brabús agus ar comhlachtaí móra agus tá siad comór sin go bhfuil an scéal tábhachtach an bheog go gcompráid leis na brabús, na méid na brabús seo. Agus ní linge an brabús sin go bunúsach ar aonos is le comhlachtaí mheiriceánach iad agus sin an fág bhfuil sin níos fearr bheith ag braithniú ar income náisiúnta seachas ar GDP, ar Ultóirgeach intíre. An tain rud eile tá le rá agam ná tá mise de réir an daoine eile tá ag braithniú ar an Gallagher agus tá ag smaoine faoi cuasaí Eacnamaíochta in Éirinn. Tá mise féin tá ag súil le go mé rudaí níos fearr ná na daoine eile den cuid is mó de. Agus an fáin ná dúirt mé gur tír severmuid ó thaobh income de, tá an chud income againn. Níl na rudaí againn go fáil. Ach má déanamh iirecht má iad a thógáil, na tithí a thógáil, an stuff nach bhfuil againn a thógáil. Tá deis againn fás go mór sna blianta roin, mar
tá ancuid obair a gceist le sin. Tá ancuid obair le déanamh ag an tír. Agus tá an airgeadán chun é dhéanamh. So an tain rud nach bhfuil agring ná orintanta níl an foiineamháin, níl daoine ag éirí smuoinemh go mór faoi cad atá ar fáil den tír seo. Ach má déanamh ar ceart leis sílam go mbeidh ráta fás anhhair ag an tír as seo ar feadh 5-6 bliana le tacht agus go mbeidh mud an dul chun cinn ceart i dhéanamh go háirithe ó é tithíocht ach mar dearm de réir na rudí eile nach bhfuil an sa tír go fáil. Agus tá ag súil ag me rudí níos fearr ná tá daoine eile sna fóstanna seo mar sin. So, sin mise go dtí seo gur mágah as éisteachlumm.